Shalom mamanginang. Taparade maruhata madohoti parmingguanon. Alani jumul mahita martangi yang di bagasan rohat tebi. Amin. Tapuji matu hatta marihteneta siap bukunya nomor 550 sia ayat sada rodi ayat 2. Marah hite-hite goarnya bata ama, dohot goarnya anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di purbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Sungunod do hatan itu Jehovah, idama, au, apala au sendiri so usosogot songo biru-biruku, jadi luakku nasida. Songo pengalului ni paramaha di punguan na ganupari. Uju di tongotongan ni biru-biruna na akan mapari ibana. Songo ni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Partang yang mahita ale Tuhan debata pargugo na suhatu dosan na sumarmula na sumarujung di parbagahodo hamamatennya anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonommu hasesaan di dosa hati goran do tahanguluan saleleng-leleng di hami asimaroham lehom marihami sayu sungguli jal tugu-tugu rohanami marhite-hite tordim asa hulului hami pangurupiyot siyakko moloro pangujunan itu hami saya pahot marohanami asa tukporsea hami dihatam dohot di bagabagam asa jupang hami songo saliling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita.
nipatik di minggutta sadarion iman di enet sia 2 Timotius itu 4 ayat 2 songonoma didok disi jami tahun hatai hatong joko ditiki na une nang so une pisang paingot apoi marhite-hite nasa lepas ni roha dohot pamudayon imasahakna atong rap mangidugugo mahita tua dopan di bata lao mangulahon patiknai ale tuha de bata sai parugugui mahami mangulahon nahu partu patikmi amin marede mahita tatopoti marusat tatua dupan di bata tapoduk bi marohatta martang yang mahita ale tuha de bata amanami pergugu nasuhatu dosan para siroha midahami halak nadangolon naroro hami tujulum manopoti dosa nami nagodanging di bagasan hazahatul dohami tubu jaladang adong haporsiaw nami di bagasan roha nami hian saluhut do hami manibil sian akadalanmu masagudang do pangalason nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot ase ni roham say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami dohot pangalason nami say ingot mahami hobartu ase ni roham dohot denggan di basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin las tabigi mabaga-baga di debata taringot tuha sesaan di dosa tak alani pangtulang Kristus zalabinahen ni hajatot taro ibana mabugang ape tu ibana do pisak-pisang di perhitian ni hasonangatta zalabinahen ni bugang na malum itahilala hasangapom madidebata na digijang amin marede mahita epistil di minggutta sedarion imana tersurat di Kolose bidu sada mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat 14 tajahama mersikat curin tabi ni aposteli au surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus yang lomo ni rohani debata do Timotius dongani madok mauliate do hami lau tumangyakon hamu tok-tok tu debata
Aman itu hatta Yesus Kristus. Ala ni si hiromoni nang di parade di hamu di banua gicangi nunga di bege hamu hiani marhite hite hata hasitongani ima barita nauli. Songonido di guruhun hamu sian epapras donga saulauni nahina holongan ay perhalaru ni Kristus lahaposar do ibana humokopamu. Di bahini dung hubegi hami dang masoh nang hami martangyak kon hamu jalamangido asa digoki di hamu patasnya roha manada lo moni roha marhite-hite nasa habistaran rohot habisuhon partodion. Laus gadda di hamu panadayot ni debata gabi margogo si tutua hamu ho partugogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengeto dot lebas ni roha mardongan las ni roha. Ay nunga di roro hita siyan gonggoman hahulumuni jadi paucat hita tubagasan harajau ni anak kahulungan ni rohana. Ido sahakna martua do akan atau mangihon hatani di bata jalan naupiopsa. Amin. Mari demahita. Tidak kumaha porsiaw tay songun nahina tidak kunirong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di depat Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan natu mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di depat Jehovah na sasadai iman ani tubuhon si Maria na gabi-gabi sator di porbadia andorak suhabubuhan ido tu hatta na tumaun na bernit di panghumon ni selatus nama terpajal di mana di hauk na silang na tua-tua nua toru tan na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun de bata Jehovah amanai pargugu na suatu dosa ni disibai bana pemulak sogot tu tanon manguhumi halak na mangulu dot na mate au persea ditoti porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dot jahasaan di dosa dot jahatai na madok mulak mangulu sogut dan halak nang mate dot dihanguluan na surasuda. Amin. Togi bima
korsian ina Kamis. Tapi kema tik ting ini huriat tak. Shalom Mamang Inang. Tapi kema tik ting nama ragam di Minggu Tasadarion Minggu tanggal 10 Juli 2022 na perjolo Guarne Minggu Sadarion ima Minggu paupaton dung Trinitatis lapatanna hasitolu sada ni debata topik minggu mamaritahon huhut mangulahon hata ni debata nabaduahon protokol kesehatan
Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, jemaat agar mematuhi protokol kesehatan. A. Selama di lingkungan gereja wajib memakai masker. B. Sebelum memasuki gereja wajib cuci tangan di tempat yang tersedia. Dapat tuluhon ibadah minggu melalui streaming YouTube. Disiarhon huriata do secara live menang langsung melalui video streaming di YouTube ibadah pagi 2 dohot ibadah arian. Domutusi dipangido tuganup ruas na soboi marminggu di gereja alani persahiton manang lansia asa marminggu madijabu madohoti video streaming napaupaton pertanyaan wek di gereja dohot pia Zoom meeting hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 di Patupa huriata do pertanyaan wek maringanan di gereja nadi hasuhuton ruas manak perhaladu wek onom masuk pukul 20.00 web dipangido tu akka ruas nasoboi ro tu gereja asa madohoti pertanyaan melalui media Zoom meeting. Napalimahon perjamita tamu namarjamita di ibadah minggu siang sadarion ima amang pendeta Roy Pebrico Nainggolan sarjana teologia namarhobas di HKBP Garuda Sakti Resort Labu Baru. Napaonopon PA sekolah minggu di hari minggu sadarion masuk pukul 14.00 WIB di Patupa huriata do PA sekolah minggu di gedung sekolah minggu nama jabui Samuel Manalu dohot Felicia Manalu anak dohot boru ni keluarga B Manalu boru sihite wek 5 alamat nasida perumahan Geraha Mulia Blok C Pitu. Napa pituhon PA Kor Estomihi di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022 PA Kor Estomihi di Patupa di Bagasni keluarga Tabunan Boru Sinaga inganan di Jalan Plamboyan Opat Manang Putsal masuk pukul 10.00 WIB. Napa waluhon kegiatan tahun kesehatan HKBP Regional Sada Distrik 22 Riau Dohot 22 tahun 2022 jadwal kegiatan di hari Minggu sadarion na perjolo jadwal pertandingan bola voli di grup A pukul 15.30 WIB HKBP Rumbai versus HKBP Tangerang inganan di lapangan 2. B pukul 15.30 WIB HKBP Pasir Putih versus HKBP Sukajadi inganan di lapangan Sada. C pukul 16.30 WIB HKBP Beringin Indah versus HKBP Raja Wali inganan di lapangan 2 asaroma hita mengalihon support tu tim poli di huriata. Di jadwal pertandingan bola poli grup B A pukul 16.30 WIB HKBP Pekanbaru versus HKBP Muara Pajar inganan di lapangan Sada. B pukul 17.30 WIB HKBP Maranata versus HKBP Sumbersari inganan di lapangan Sada. Napasiahon acara paborhaton situa na pensiun dohot padidion na badia di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 di ibadah arian di Patupa huriata do acara na perjolo paborhaton situa na pensiun ima inang situa Boru Silitonga jala di Patupa do pelean tunasida ima dalata makahamulatehon pakobusyon na sida na sailaon napaduahon padidion na badia tuaka yanakon ni ruas dipangido tu akan atoras asa mendaftarhon yanakon na naik terdidi tuhuria marhite situ awek nabe marguru terdidi di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Juli 2022 pukul 15.00 WIB napa 10 ruas na baru. Mulai hari Minggu sadarion gabe ruas ni huriat tama na perjolo keluarga Edi Yanto Simarmata Nancy Octavia Boru Simanukalit Ropi Dasian Huria HKBP Jambak Resor Perdomuan Nauli Distrik Sada Tabaksel tinggal nasida nuaing di Perum Wadia Graha Sada Blok Z nomor 17 masuk Wektolu.
Napaduahon keluarga AKBP Indra Dauman Syahan SIK MH dohot Dr. Ingriani Tubasari Boru Simangunsong SPA dohot tolu anak tolu halak dakdanak bawa yanakun nasida Ropida Sian Huria HKBP Pers Resort Sukarame Distrik 15 Sumbaksel tinggal nasida nuaing di Perum Green Hill Residen Blok Miselia Sada masuk Wek 2. Napatuluhan keluarga Ramli Sihombing Normauli Borusinaga dohot tolu halak yanakon nasida bawa Ropida Sian Huria HKBP Paniel Sei Ara Resort Tembilahan tinggal nasida nuaeng di Jalan Bangau Sakti Perum Setia Mulia 2 Blok F nomor tolu masuk Wek Sada. Napaupaton keluarga Josia Yosandi Simamora Julia Sari Kristin Napitupulu Ropida Sian Huria GKPI Maruli Padang Sidimpuan tinggal nasida nuaeng di Jalan Uka Perum Ayu Lestari Blok D nomor 10 tolu masuk Wek Onom tatanya koma asa ruas na burju nasida na pasapul sadahon ruas parguru mulai minggu sadarion gabe ruas parguru ma di Huriata ima inang tiur ma dinar boru hutagaol Ropida Sian Huria Katolik alamat nasida nuaing di Jalan Sri Kandi Perum Wadia Graha Sada Blok F nomor 8 masuk Wek Tolu tani ngakom ma asa ruas na burju nasida pasapuluh dua ahon ruas na pidda mulai minggu sadarion pidda Huriama ima keluarga Roy Leonardus Panjaitan Suet Mides Febrianti Sinaga Salelengon Maringanan di Wek Pitu nasida pidda Huria tu HKBP Kupang Resort Kupang Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur na pasaputuluhon selamat ulang tahun HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun ma tuhamu ruas ni Huriata nang naso ruas dope na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan mamuka sia tanggal 4 sahat ro di tanggal 10 Juli 2022 ari sadarion hatani debata tu na marulang tahun madok mauliate mahamu siala sadhutna aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus sada Tesalonik 5 ayat 10 lalu pasapelopaton hata mauliate pasaton ni Huriata do mauliate itu sude ruas ni Huria nang naso ruas dope nauk pasahaton pilihan siganut minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon songoni nang pilihan tahun mulu adong kekeliruan manang nahurang jelas di tiktingon boima langsung dihubungi si tuawek di konsistori songoni ma tikting na maragam na masa di mingguta sa darion saya di pergugi Tuhan mahita sa luhut na horas ma tapi gima ede puji-pujian sian kor gabungan estomi
Mari de mahita. Tapasada rohata martangiang mahita. Dame ni de batana sumurung sian saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Oras madihita, selamat hari Minggu. Di hamu amanami, doho inanami, hamima padita roy Febriko Nenggolan, na marhubas di HKBP Garuda Sakti. Adorang sore sok tamu rap sare sok dohita, tulabuh baru. Jalana di alap kami boru purba. Tepatna boru purba si Gumonrong, si Madungun. Dua di Hamidak Danak, boru dua cak. Jalan nama nubuho kami boru si Mangucong, si Matuaku nama nubuhon Pardijabu boru si Marmata. Bahasa pola dohono di paditai boleh nahamu aido hamorau ni halak batak. Monopola dakku boto boru aho makku ngarepo ade. Idoro kan? Dakku boto buruahan na manubuhon pernijabuk ko tong repot. Ido bahen na kusuarahon di tonga-tongata. Alani niya manginang nuaing saor mahita tuhata ni tuhata. Na dienet sian 5 Musa 30. Mamuk kamay sian ayat 10 sada. Sahat tu ayat 14. Songonomma didok disi. Ai patikon nahu tonahoni tuho sadarion dang masokal hudiho manang maholakku dada di Banua Gijang hatai ubahe pola ikod dohonommu ise ulaning sikak nami manaik tu Banua Gijang asa mangalap sadihami dohot patu begehos satu hami asa ulahono nami nian jala dada di baribani laut hatai ubahen pola ikod dohonommu ise ulaning sikak nami taripar laut mangalap sadihami dohot patu begehosa asa ulahon nami nian ai matsai donok dohatai diho di bagasan pamangammu tahe doho di bagasan roham asa ulahonommui ima sahakna huriani Tuhan dongan saha porseaun di bagasan Kristus Yesus ail rap dohot si Musa dung haruar sian parhato bana Misir saliling 40 tahun ini
Matsainal naldo di ida nasida pangurupion ni debata di pardalanan di nasida siam misir satu tano Kanaan diurupi do nasida marporang tuaka bangso na di bonus akka bangso Israel manopot tano Kanaan. Ternyata banyak suku-suku dan bangsa-bangsa yang akan mereka lalui menuju tanah Kanaan, yang akan mereka lewati di sepanjang perjalanan. Molo taida di opak Musa 20 sada ayat 20 sada saha tu ayat 35 takas do di sidi bari tahun adong bangso naso mangaloas halak Israel lewat siat tanona HP iko bodusod doon asa saha tu tano Kanaan. Contoh sian gereja tahun tu kilometer pitu Garuda Sakti ko bodusod do kilometer tulu HP ropar huta kilometer tulu dang diloas lewat. Padahal harus itu jalur yang dilewati asa saha tuh tano Kanaan ujungna marporang manasida. Sebab kita tahu aidang tano kosong, tanah yang tidak berpenghuni sebenarnya tanah Kanaan. Gudang bangso naung tinggal di dua ti ido bahen nadeba ikon harus melalui perperangan. Alai na luar biasa amanginang dakea tadu halak Israel marporang ido luar biasa nih padonganion nih debata napa duahon diurupi debata do nasida marhite napa radehon si pangano dohot si inumon dang manuan nasida alai manggotil. Mereka tidak menanam untuk mereka panen. Alai radedoi di pasaha debata marhite mana marhite akasi inumon. Tuhan menjamin kehidupan bangsa Israel sepanjang perjalanan dari tanah Mesir ke tanah Kanaan. Nang peso manguda nasida. Aladi songon bangso naung pinalua, songon bangso naung niurupan ni debata riko manian nasida marningo pabahenan ni Tuhani dapatu do iko ningoton nai alani ubahen di ujung ningolu ni si Musa ditaringoti manang dirata-ratai manang diulang kembali oleh Musa akatona akauhum akahata dohok patik ni debata naung dipasaha na jolo dalan ni nasida madok mauliate di pangaramotion ni Tuhan. Itu sebabnya di dalam bahasa Indonesia dikatakan 5 Musa ini kitab ulangan, mengulang semua pesan-pesan Tuhan kepada bangsa Israel, mengulang semua firman Tuhan, hukum Taurat Tuhan kepada bangsa Israel. Adorang somasuhanna tano Kanaan. Asa ingot nasida di hata ni Tuhan. Ido turpukta sadarion. Atong aha mana boy taida siat turpuk 5 Musa tolupuduon. Na parjolo marhite turpukon naing pabuahon ditadda debatado sudi aka natinoppa ido ubahet didok ai patikon nahuto nahoni tuho sadarion dang masok kalhu manang maholakku sebab perintah ini
yang kusampaikan kepadamu pada hari ini tidaklah terlalu sukar dan tidak pula terlalu jauh. Sian padohanon pabuahon di boto Tuhan itu batas kemampuan manusia yang akan menerima hukum Taurat. Dang lehoronna patik naso tardungdung ni jolmai. Tuhan tidak memberikan hukum Taurat yang tidak bisa dilakukan. Dang lehoronna naso tarudahon ni bangsoi. Anani doidok dang masuk kalhuriho. Caladang mahonakku. Sebab Tuhan tahu batas kemampuan manusia. Dia tidak akan memberikan hukum Taurat yang tidak bisa dilakukan. Imana parjolo na naing pasahaton ni turpukon. Napaduahon turpukon naing mangodolhon sasitong nadangadong si dalian manang alasan ni bangsoi dang mangulahon patik ni debata. Ido bahid di ayat 12 satu ayat 10 tolu didok dada di Banua Gijang hatai. Dada di Bariba ni laut hatai. Naing dohonon na dang daw patiki. Ay nunga di pasahat si Musa. Tutonga-tonga di bangsoi di pardalanan. Dukon tua ibana siyan Gunung Sinai. Asa naing dohonon na molo di do bangsoi ayat 12 do ayat 10 toluon. Sidalian doi. Alasan ngeles inna. Marsidalian na sida bohama asa adong pembenaran. Tidak ada hukuman molo dang diulahok kalaki. Unang manian marsidalian nasida laho mangulahon patiki. Heado hubigi songono namanginang. Tohodo amang padita melanggar hukum Taurat mangalau si pati do molo margabus. Alay kan au bergabus demi kebenaran inna. Kasih dia lihat doon supaya dia dibenarkan, dia tidak disalahkan ketika dia berbohong. Tohodo padita mangalau si pati do molo manakko. Alay kan namale do au asama ay naikon na manakko do sa butong. Ini kan pembenaran alasan doon si dia doon. Jalan na hebat na gudang do hita madokoni hido dah. Bamodosong siya langon, bababe non. Sa hira na majujuhi hita naman ako. Ati. Hido kan? Ido na binahin ni halak Israel non. Ay si manayang mga lakpatiki. Ay nadauan, iberi-iberi ni laut. Digijang ni langit. Makanya Musa, emosi atau marah. Dido ibana, dia saplopati. Ay macay dodo do hatay. Di bagasa pamangammu. Doh di bagasa roham, jangan pernah beralasan unang marsidalian. Ay dang do, ay nga di pasahat. Uju di pardalanan. Alay bohama bahenon. Bakko di tolmaud do songoni eti. Modo solomoro ha gudang do sidalian. Modo solomoro ha disuru gudang do sidalian. Dang buyau lagi sibuk. Eta marminggu, madah terlalu capek pulang kerja. Aina keriju hita di bagas joroon, hudul tenang do, manang hokatan ni Tuhan do. Dan dia ngobak kamu disuruh dung roh garijon. Pasik ko donon, lu jauh. Atau sibuk au, wah par sibuk na. Alay memang bakot tado haroa naikon marsidalian. Hurian ni Tuhan. Nuaing saha mahatani tuhataon tutonga-tongata diigil turpukodo nang tuhita asa hita pe unang marsidalian lao mangulahon hatani tuhata diigil turpukodo tuhita asa adong hauduhon dohot hasatiota lao mangulahon tona hata dohok patik ni debata unang binian sai marsidalian
Songod jamita di pertangyangan di tolu minggu nang salpura modo sosana au. Di Lukas siyai ayat 50 sada sahat tu ayat 60 sadai. Ihuto nau inna tu hatta Yesus. Olo alai loas majolo au jumolo mananom damang inna. Ay molo mangihuto Yesus gabe diorai mananom bakke ni damang. Alai om alasan. Olo daw mangihuto ko Tuhan inna nasadanay. Alai jolo loas joau martina ding hata tu dong aku sabagas. Mangihuto Yesus nalahu manadikod dong sabagas. Alai omma naridok na sidalian. Ate. Sutung gabi marsidalian no Tuhan itu hita. Tuhan uruk yau manaon namar saiton olo tokinai pe aung do pe namar sahi di san lima juhu pamalum sutungin na. Tuhan pasu-pasu hami olo anom ma johoda ado pe ni perjula manangyak ko jalama mardongan iluan perpuri maho sutung. Na pastina molo dang lomoro ha gudang ma sidalian. Alania manginang marhiti turupukon disungguli hita ganup na prosea dinalaho mangulahon patik ni debata unang ma marsidalian. Amin martangnya kita. Jo nai tahe Tuhan marsidalia kami di jolom niat di botohodo partikian nami rohanami. Alai sai di bahik kami masih dalian nami asa unang rohami marsaor di bagasat jorom di bahik kami masih dalian nami sibuk dengan pekerjaan asa unang dohot kami hupartangyangan di bahik kami ragam sidalian asa unang mangulahon akahatam dohot patikmu di picakodo marhite hatam bangso Israel nasai marsidalia mangulaho katam alani i Tuhan parsia jaram maod di hami patau hami aka bangsom nama kaporsiaiho natu mangihon hatam di bagasa sadarion asa unang sai marsidalian lahu mangulahon lomoni roham atau ngali Tuhan dinalaho mangulahon hatami pehami dohot akka patikmu patau hami pargogoi hami asa margogo hami laho mangulahoni di pardalanan nami si ganu pari mari di anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin. Tauduti ma marede laus tapasaha ma piliata.
mangiak homa piliata. Ale de bata amanami nadi Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may cala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di porotibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni si lehon-lehon itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon nadi Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoduan siapari. Sesama dosa nami. Songop panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana mida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaur homa damena tutodim.